gusuma mwanya bantu guchiase ogotatwara obochenu bwobongo ekemo kiabo ibintu biri biko birase surrounding yaito eke twakwanira siasa embe yare tubwoba ase mwanya bantu ochaka kore tubwoba boli kwanyora mind yaye teri health mental health issues jaswa insecurity etware gukwanira abantu baitu bakure abantu baitu bakomyokibwa tubwati obusubore nigo opanire kwa paniro mpake wall igente getanganye engine yo muntu nobo kaki onsarigo Yes. noba munorabe abana obwate bane batano naende kurukare umuntu kware gotebuna nakinyora abana abange nari okobwenera ekyo kwanyorira abana abange nari okobwenera kwa banyorire bono kubaire school Tukonyara. kwamanya koimoka kwateba naki nimbwenerete serikali nere bwenete gutenenera amangana amasomo y'abana ne serikali yanjire boyo obige tumwano eskuru akwenda na koirana ando seli bugocha singenjo igento bwenete gwaka nagali nekibese kiendagira iga ibintu binde mbiyo mo serikali ngutumire kibese guchyo okobetara atuma oselirimo aki mental health tigwetina teyabo abantu kwanyora tomenyete eneiba yao osukiriye orobebe okumogoli na naki aki ikekero kinkeri ya serikali nakibono kwabekaga ogotebi omoro akuimoki yotiwete ebinte binge bikogera mental health yeito ya change mbiri bigokorekana around na bibi kunya gusuma mwanya bantu obotoereru bokomenya gwetirase support ya serikali na support yao mune family ikine kiyoka kirakonya insinde yose na America every person has a private life iliago support lakini also there is a public life a serikali yago support ikiyoka na kikirakonya egere mental health yaitu enyare gukina tunyare ko babantu tore happy